Belbare RD blogo khojak fishery office bolong belai kheno halong bufungui tongkha jengjalengui tongkha obo haino fishery office o malu stop khainani hinui tangjakmani obo hai office kotorma khlaiui obo haino kuno mungsa ah jagao mal kuno dajakya stop khaijakya obo haino bolong halong chajak belai kheno kirima singsa wngui tongjak kuno khel khaijakya obo haike da jengjal kotorma acheri tonani nangkha tiprasa rokni kuno mungsa sujuk suderna hajakya belbari RD block obo haike no nak bufung wngui tongkha hor wngui tongkha kuno lukurok nasikya cheri naiya tamo obo hai wngkha bolong halong chanani nangkha fishery office kuno mungsa dayak tonna hajakya naikoloi nai.